Вот наша пуджа маленькая. Давайте пока сядем ровненько, подключимся к энергиям цветка жизни, что очень для нас важно и благоприятно на нас всегда воздействует. Подключаясь к энергиям цветка жизни, мы получаем защиту, получаем дополнительную возможность развиваться. Я так это вижу, чувствую, уже находимся мы здесь больше 2 лет. И этот благодатный поток пусть пребудет с каждым из нас. Итак, давайте прикроем свои глаза по возможности, да? Ну и важно, чтобы мы сидели или ходили, или стояли с ровной спинкой, чтобы наш поток, который проходит через наши энергетические каналы, которые идут вдоль позвоночника, был ровным. И давайте начнем дышать глубоко и осознанно областью груди. Будем делать вдох и выдох, вдох и выдох, вдох и выдох. И сейчас мы можем очутиться на месте силы. У каждого место силы свое. Давайте там расположимся поудобнее, почувствуем. Посмотрим, какая там природа, погода. Разместимся поудобнее. И продолжим дышать глубоко и осознанно, делая вдох и выдох. Вдох и выдох. И сейчас мы можем представить, как в области четвертой чакры, в области груди у нас сформирована маленькая сфера, куда мы помещаем свою маленькую копию, маленькую фигурку. Да, и продолжаем дышать. Делаем вдох и выдох, каждый в своем темпе, своей скорости. И давайте начнем работу по построению рисунка цветка жизни. Перпендикулярно нашей четвертой чакре будем рисовать центральный круг и 6 лепестков. Каждый со своей скоростью, у каждого свои размеры. Делаем это, представляем это, да, каждый перед собой. Итак, давайте нарисуем центральный круг. Мгм. И теперь нарисуем 6 лепестков. Первый лепесток, второй. Они, все лепестки пересекаются между собой, пересекаются за последующим и пересекаются с центральным кругом. Расположение рисуем по часовой стрелке. Третий лепесток, четвертый лепесток, пятый и шестой. Молодцы. И теперь по сигналу, как только я скажу, мы сделаем вдох и на выдохе опустим рисунок цветка жизни к нашим ногам. И в это же самое время распустится бутон лотоса в нашей груди. Итак, делаем вдох. И на выдохе опускаем рисунок цветка жизни к нашим ногам, к земной чакре, и распускается бутон лотоса в нашей сердечной чакре. Прекрасно. И теперь мы можем почувствовать, как из духовного пространства на нас направляется луч, энергия созидания, энергия Творца, энергия космоса, энергия, приносящая изобилие, красоту, умиротворение, спокойствие, трансформацию, эволюцию, реализацию и все-все самые наилучшие и положительные блага, которые мы желаем. Энергия поступает к нам через макушку, заполняет нашу голову, спускается ниже, заполняет область шеи, плечи. По плечам энергия спускается ниже, к локтям, к предплечьям, заполняет ладони и пальцы рук. Направляясь ниже, в область груди, эта энергия проходит через бутон лотоса, проходит через маленькую сферу в нашей груди, где находится наша копия, наше сознание. И ниже спускается по всему нашему телу, заполняет каждый миллиметр, каждый сантиметр, каждый атом. нашего телесного храма. И вот мы чувствуем, как энергия спускается ниже, в область малого таза, заполняет по дороге каждый наш орган, каждую систему. Спускаясь ниже, заполняет область бедер, спускается к коленям, икрам, пяточкам, заполняет область стоп, пальцев. Энергии достаточно много, ее просто изобильно, и она заполняет все наше физическое тело. И сейчас мы можем почувствовать, как эта энергия начинает распространяться вокруг нашего тела и заполняет энергетические поля, которые находятся вокруг нас, заполняет то пространство, в котором мы находимся. И мы можем обратить внимание на свои пальцы ног и увидеть, как, уже наполнив все наше физическое тело и пространство вокруг нас, энергия начинает сочиться и заполнять также рисунок цветка жизни, который находится у наших ног. И вот мы уже стоим в едином потоке вместе с цветком жизни, в едином коридоре или в единой такой трубе с энергией, которая спускается на нас из духовного пространства. Чувствуйте этот поток. Отлично. И сейчас мы можем обратить внимание и посмотреть, как рисунок цветка жизни, наполнившись, начинает свое движение, по часовой стрелке. Он раскручивается и одновременно начинает отрываться от земной чакры, отрываясь, начинает свое движение вперед и указывает нам дорогу, освещая ее к эволюции, реализации, развитию и безусловной любви. Молодцы. И в этом состоянии я зажгу фитилек, и мы уже приступим непосредственно читать наши мантры. Мгм. Все, давайте. 3 раза Ом Намах Шивая. Намасте. Ом Намах Шивая. Ом Намах Шивая. Ом Намах Шивая. 11 раз мантру Ганеша. Ом Гам Ганапатае Намаха. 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 И достаем нашу санкальпу, читаем так, чтобы слышало наше ухо. Я, Байгазна Динара Сансадбаевна, прошу вас, Шани Дев, очистить всю папа-карму, идущую из прошлых жизней по родовой линии. Карму связан со всеми сексуальными партнерами в прошлых жизнях и в этой жизни. Папа-карму связан со всеми учителями в прошлой жизни. Снять негативную карму связан со всеми родителями в прошлой жизни. Негативную карму связан со всеми детьми в прошлой жизни, со всеми нерожденными детьми в прошлой жизни и в этой жизни на причинном уровне. Негативную карму связан со всеми бизнес-партнерами во всех прошлых жизнях и негативную прарабдха-карму от всех грах во всех аспектах жизни. Прошу дать мне защиту на полностью это воплощение от всех влияний прарабдха-кармы, от Шанидева на причинном уровне. Благодарю. Вегезна Динара Сансбаевна, Евразия, Казахстан, Астана, река Ишим, Утара Бхадра Падра, Пулаха. Сегодня у нас 9 мая 2026 года. Благодарю. И приступаем читать 4 круга. После завершения каждого круга я буду говорить, что мы завершили первый, второй, третий и так до конца круг. Ом Кхам Кхим Кхаум Сах Шанишчарая Намаха. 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 Ом Кхам Кхим Кхаум Сах Шанешчарая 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 Намаха. Ом Кхам Кхим Кхаум. Сах Шанайшчарая намаха. Ом Кхам Кхим Кхаум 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 Сах Шанайшчарая намаха. Мы закончили первый круг, приступаем ко второму. Ом Кхам Кхим Кхаум Сах Шанайшчарая намаха. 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 Сах Шанаишчарая Намаха. Мы закончили второй круг, приступаем к третьему. Ом Кхам Ким Кхаум Сах Шанаишчарая Намаха. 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 Ом Кхам Кхим Кхаум Сах Шанишчарая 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 Намаха. Мы закончили третий круг, приступаем к четвертому заключительному. Ом Кхам Кхим Кхаум Сах Шанишчарая Намаха. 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 Kham Kim Khom Sak Shanishcharaya Namaha. Om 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 Kham Kim Khom Sak Shanishcharaya Namaha. Мы закончили с вами четвертый круг. Подтверждаем свое намерение, читаем санкальпу еще раз. Я, Байгайзна Динара Сансызбаевна, подтверждаю свое намерение. Прошу вас, Шанидев, очистить всю папа-карму, идущую с прошлых жизней по родовой линии. Карму, связанную с всеми сексуальными партнерами в прошлых жизнях и в этой жизни. Папа-карму связана со всеми учителями в прошлой жизни. Снять негативную карму, связанную со всеми родителями в прошлой жизни. Негативную карму, связанную со всеми детьми в прошлой жизни, со всеми нерожденными детьми в прошлой жизни и в этой жизни на причинном уровне. Негативную карму, связанную со всеми бизнес-партнерами во всех прошлых жизнях. И негативную прарабдха-карму от всех грахов во всех аспектах жизни. Прошу дать мне защиту на полностью это воплощение от всех влияний прарабдха-кармы от Шанидева на причинном уровне. Байгайсна Динара Сансызбаевна, Евразия, Казахстан, Астана, река Ишим, Уттара-Бхадрапада, Пулаха. Сегодня 9 мая 2026 года. Благодарю. Еще раз. Ом намах Шивая, Ом намах Шивая, Ом намах Шивая, Ом Гам Ганапатае намаха, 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 Ом Гам Ганапатае намаха. Я благодарю всех за наш сегодняшний поток. Останавливаю запись. Еще раз всех с праздником, с Днем.